moves! Right there! Wait! Right there! Right as I'm sitting down! I don't know how he does it. But there's no tack on my stool before he moves, and after he moves, there's a tack. Coincidence? I think not! Bernie... Don't Bernie me! This little rat is guilty! You and your son can go now, Mrs. Parr. I'm sorry for the trouble. You're letting him go again? He's guilty! You can see it on his smug little face! Guilty! I say guilty! Guilty! No! ¡Se mueve! ¡Justo ahí! ¡Sí! ¡Ahí! ¡Justo cuando me siento! No lo sé. No sé qué es lo que hace él, pero antes de que se mueva en mi silla no hay nada y después de que se mueve hay una chinche. ¿Coincidencia? ¡No lo creo! Bernie... No me sermoné. ¡Esta ratita es un delincuente! Ya pueden irse, señora Parr. Disculpe la molestia. ¿Va a dejarlo ir otra vez? ¡Es culpable! Se ve en su carita de satisfacción. ¡Culpable! ¡Es culpable! ¡Culpable! ¡No! Ele se mexeu! Ali! Espera, olha lá! Ali! Bem quando estou a sentar! Eu não sei como ele consegue, mesmo não tem taxinha meio assento antes dela se mexer e depois ela está lá. Coincidência? Acho que não! Braga... Braga os coleguinhos, opá! A culpa é deles, pestinha! A senhora e o seu filho estão liberados, dona Helena. Desculpe o transtorno. Vais liberar o miúdo outra vez? Ele é culpado, dá para dizer que esta carinha de cínico dele. É culpado! Não! Il bouge! Juste là! Ah, attendez. Juste là! Juste quand je vais pour m'asseoir. Je ne sais pas comment il s'y prend. Même, il n'y a aucune punaise sur mon tabouret avant qu'il bouge. Et après qu'il ait bougé, il y en a une. Coïncidence? J'en doute fort. Bernie... Ne me sortez pas, votre Bernie. Ce petit rat est fautif. Vous et votre fils êtes libres maintenant, Madame Parr. Pardonnez-nous le dérangement. Vous le laissez partir à nouveau? Il est fautif! Ça se voit sur son visage de petit arrogant. Fautif, je vous dis fautif! Er bewegt sich. Genau da. Warten Sie. Genau da. Kurz bevor ich mich hinsetze. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, wie er es macht. Aber da ist kein Reißnagel, bevor er sich bewegt. Und danach ist der Reißnagel da. Reiner Zufall? Glaub ich kaum. Bernie, Ich bin nicht Ihr Bernie. Diese kleine Ratte ist schuldig. Sie können Ihren Sohn jetzt mit nach Hause nehmen. Es tut mir leid, Mrs. Parr. Sie lassen ihn schon wieder laufen? Er ist schuldig. Das sieht man doch an dem kleinen, fiesen Gesicht. Schuldig, sage ich. Schuldig, nein! Si è mosso! Ecco qui! Aspettate. Ecco, visto? Proprio mentre sto per sedermi! Io non lo so come faccia, ma la puntina non c'è prima che lui si muova e dopo che si è mosso la puntina c'è. Coincidenza? Io credo di no! Bernie... Ma quale Bernie è Bernie? Questo piccolo delinquente è colpevole! Signora Parr, lei e suo figlio potete andare. Mi dispiace per il disturbo. Lo lascia andare di nuovo! È colpevole! Glielo si legge su quella faccetta compiaciuta! Colpevole, le dico! Colpevole, no! Il bouge! Regardez! Attendez! Là! Juste au moment où je m'assieds. Ah, je ne sais pas comment il fait, mais il n'y a pas de punaise sur mon fauteuil avant qu'il bouge, et dès qu'il a bougé, il y a une punaise. Coïncidence? Ça m'étonnerait! Bernie... Il n'y a pas de Bernie qui tienne. Ce petit cafard est coupable. Vous pouvez raccompagner votre fils, Madame Parr. Et pardon pour le dérangement. Vous le laissez encore s'en tirer? Il est coupable. Ça se voit, son petit sourire satisfait. C'est lui, je vous dis. C'est lui. Non! Hij beweegt! Kijk daar! Wacht! Kijk, daar! Net als ik wil gaan zitten. Ik weet niet hoe je het doet, maar er ligt geen punaise op mijn stoel voor hij beweegt. En zodra je beweegt, ligt hij er. Toeval? Ik dacht het niet! Barry... Niks te Barry. Die kleine rat is schuldig! U en uw zoon kunnen nu gaan, mevrouw Parr. Mijn excuses voor het ongemak. Laat u hem nu alweer gaan? Hij is schuldig! Je ziet het aan dat lelijke kleine zelfvoldane kopie! Schuldig, zeg ik je! Schuldig!
在动，就在那儿。等等等等，就在那儿，就在我坐下的时候。我不知道他是怎么干的，可是他动之前没有图钉，他一动就有了，这是巧合吗？我说不是。波尼，别波尼的，就是那个小坏蛋干的。你和你儿子可以走了，巴太太。啊，对不起，添麻烦了。你又要放他走？他是嫌疑犯，从他那张脸上就能看出来，他是嫌疑犯。ほら動いた。今のとこ。ちょっと待って。ほらここ。私が座る瞬間。はっきり言ってどうやったのかは分かりませんが、椅子に画鋲なんてなかったのに彼が動いた直後に置かれていたんです。関係ないなんてことはありえませんな。ね、バーニー。猫なで声はやめてください。犯人はこの子だ。絶対。お帰りくださって結構ですよ、お母さん。どうも失礼しました。また無罪方面ですか？有罪なのに。あの憎たらしい顔に書いてある。有罪だ、有罪だ、有罪だ、有罪だ。Han bevæger sig lige der! Vent! Lige der! Lige der sætter mig ned! Jeg ved ikke, hvordan han gør det, men der er ingen tegnestift på min stol før bevægelsen, og efter bevægelsen er der en. Et sammentræf? Det tror jeg ikke! Bernie, Dig og dit Bernie! Den lille rotte er skyldig! De og deres søn kan gå nu, fru Parr. Jeg er ked af, at jeg ulejligede dem. Lader du ham slippe igen? Han er skyldig! Du kan se det på hans flabede lille fjæs! Skyldig, siger jeg! Skyldig! Nej! Han rör sig! Precis där! Vänta! Precis där! Precis där jag sätter mig ner! Jag vet inte hur han bär sig åt, men det finns inget häftstift på stolen innan han rör sig. Och när han har rört sig finns ett häftstift. En slump? Tror inte det! Bernie... Bernie för dig, va? Det där lilla kräket du gjorde där! Du och din son kan gå nu, Mrs. Parr. Jag är ledsen för besväret. Låt honom komma undan igen! Det var han ju! Det var Suspas Hoffelamin! Det var han, säger jag! Det var han! Han rørte seg akkurat der. Vent. Der! Akkurat der jeg setter meg. Jeg aner ikke hvordan han får det til, men det er ingenting på stolen før han beveger seg, og etterpå så er det en tegnestift. Tilfeldig. Langt ifra. Bernie... Ta ikke den tonen. Den lille rotta er skyldig. Du og sønnen din kan gå nå, fru Parr. Jeg beklager bryderi. Lar du han gå nå igjen? Han er skyldig. Du kan se det på den fornøyde trynet. Skyldig, sa jeg! Skyldig! Se liikkui! Tuossa noin! Odottakaa! Ja nyt! Juuri kun istuudun. En tajua, kuinka se tekee sen, mut tuolilla ei ole nasta ennen kuin poika liikkuu, ja kun se liikahtaa, niin siinä on nasta. Yhteen sattumaako? Tuskinpa! Pentti. Älä yhtään pentittele! Tuo ipana on syypää! Te ja poikanne voitte mennä, rouva Vaara. Anteeksi tämä vaiva. Taasko sinä päästät sen? Se on syyllinen! Näkehän se jo sen omahyväisestä naamasta! Syyllinen! Herr Heivist, tätä, sko! Bitte! Sko, þarna, þeir eru að setjast! Ekki veit ég hvernig hann fer að, en það er ekkert í stólnum mínum áður en hann heifir sig, en eftir heifingun er bólan komin. Tilviljun? Ég held ekki. Benny. Ekkert Benny neitt. Lítla kvíkindi gerðu það! Þið maðginir megið fara núna, frú Parr. Afsakaðu ómækið. Sleppur hann eina ferðina enn! Hann gerði það! Sjáðu bara derringin í honum! Hann gerði það! Se mișcă! Exact aici! Stați! Exact aici! Exact când m-am așezat! Nu știu cum face asta, dar pe scaun nu e nicio pioneză înainte să se miște el și după ce pleacă apare pioneza. Coincidență? Cred că nu! Bernie... Nu mă lua pe mine cu Bernie! Pungașul ăsta mic e vinovat! Doamnă Parr, puteți pleca împreună cu fiul dumneavoastră. Îmi cer scuze pentru deranj. Iar îl lași să plece? Este vinovat! Se vede și pe fața aia a lui! Vă spun că e vinovat! Nu!
Ruszył się! Teraz! Zaraz! O teraz! Akurat jak ja siadam! Ja nie wiem jak on to robi, ale najpierw na krześle nie ma pineski, potem on się rusza i pineska się pojawia. Zbieg okoliczności? No nie wiem! Bernie, wiesz... Nie próbuj mnie uspokajać! Ten szczur się nade mną znęca! Może pani zabrać syna do domu, pani Per. Przepraszam za kłopot. Trzeba go ukarać, to on! Przecież to widać po minie, po oczach! On to zrobił, on! Dobrze o tym wiecie? To on! Kinite! Ακριβώς Στάζου! Ακριβώς εδώ! Ακριβώς τη στιγμή που κάθομαι! Δεν ξέρω πώς το κάνει, αλλά δεν υπάρχουν πινέζες στην καρέκλα μου πριν να κουνηθεί και όταν κουνηθεί υπάρχει μια πινέζα. Σύμπτωση, δεν το νομίζω. Μπέρνι. Μη μου λες Μπέρνι εμένα. Αυτός είναι σίγουρα ο ένοχος. Εσείς και ο γιος σας μπορείτε να φύγετε, κυρία Παρ. Λυπάμαι πολύ για τον κόπο σας. Τον αφήνεις να φύγει? Είναι ένοχος. Μπορείς να το δεις στη φάτσα του. Ένοχος σου λέω. Ένοχος. Όχι. Megmozdul! Ott! Nem, várjanak! Pont itt! Pont amikor leülnék! Fogalmam sincs, hogyan csinálja, de nincs szög a székemen, mielőtt megmozdul, és amikor megmozdul, már van! Véletlen lenne? Nem hinném! Joe, Ne gyózz itt nekem! Ez a kis patkány! Bűnös! ön és a fia elmehetnek, asszonyom. Én kérek elnézést. Már megint elengeded? De hát bűnös! Láthatod azon a szemtelen kis vigyori képén! Bűnös! Mondom!